Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huria nani haholongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Adorak sutapukka parminggota di bagasan manugoton. Martang yang nahohom mahita sangombas. Amin. Tapuji matuhatta maredehita sia buku ede nomor 74 ayat sada saha rodi tolu. Debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
doho goar nito di perbadia, na tumapalangit doho tanoon. Amen. Debata doha porusata doho hagogoata, pangurupi situtu di hagogotata akan mangonai hita, dibaheni dang mabiar hita, nakpebalik tanoon, jala lalo-lalo akadolok, laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama namarasi roha, hudok hami mauliate tuho sian nasa roha nami, ala di joho hami sian haholomon tuhatiuron, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya rajai todim na badiyai mahami, asalam ganda ha porsion nami, jala asalam badia parangen nami, unang marlidang dibahen ni portibion, asasahat hami rap dohot akan na porsea di guarmu, tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon mapatik ni debata di hari minggon ima sian patik na palimahon sahat tu patik na pasapuluhon. Ikon pasangapommu do natorasmu asa martua ho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paunopon unak ko mamunu, patik papituhon unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manakko, patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ido patik ni debata, tapangido magogo sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai parguguy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen.
roti madosata di hadapan ni debata martangiang mahita. Debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho dada mga sahon hati goran nami na mga sahon asiniroham na godangido saya si maroham mida sa bangso nami se sama dosa nami sa luhut na say sungguli marohan nami asamu baroha doho pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin tabigima bagabaga ni debata taringot tuha sesan ni dosa. Satok kido hutadikok ko alay papabungok kumahomuse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku kutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alay marhite-hite dengan basa sa liling-liling na asyaku ho. Ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Tatangihon mahata ni debata, turpuk dihita di bagasan minggon, imanan ni netsian ulaon ni apostel, biddu na pasapuluhon, mamukka may siya ayat 34, sahat rodi 40, tajaha marsikat soring. Dungi makuling masih Petrus nin nama, nung atakas dapat rohaku naso si idabohi debata. Ditongos ibana dohatana tuaka anak Israel, laho mamaritahon dame marhites yan Yesus Kristus, ido ibana do Tuhan ni saluhutna.
Ima taringot tu Jesus nasian Nazaret, na miniahan ni debata marhite-hite tod di perbadia dohot hagugoon, na mardalani do ibana, mabahen na denggan jala pahisarhon sudi akka, na pinatuduk ni sibolis, ay didongani debata do ibana. Dipahehe debata do ibana diari patuluhon, dilehod do ibana tu hapataron. Jala didokor do hami majamitahon, doho makatidak tu natorop, pabua ibana doi, na tinodo ni debatahian gabe panguhum di akka na mangolu, ro di akka na mate. Ibana, jalang Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na piopsa. Amin. Dakon maha porsiautai songon nah tinian di dakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siaton di perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah an manai pargogo na suhatu dosani disima ibana payu mamulak sokot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au persea ditod di perbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguruan nasora sudah. Amin.
Salam. Salam. Hamuna dongan saha persiawan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Adorang sojinahaun odolan titing diriatta di hari Minggu sadarion atas guarni Parhaladu HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna. Dohot kadongan na oddo pe rap marsaor di Parmengguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami ma tabi di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus horas marihita saluhutna. Horas. Udut tusi tabegema odol titing huriatta sadarion tersurat di bahasa Batak. Jalabui tajaha di pantungguman di huriatta manang marhite sop kopi titing dewa grup wilayah manang kategorial. Guarni menggutta sadarion ima minggu parjolo dung Epifanias topik Jehovah manogu tanganmu. Nama kubasi permenggutta sadarion di pukul sia. Namar Jamita Amang Pendeta Abner B. Panjaitan MD Parageda Situa Dorta MS Siagian Pajahatiting Hari Tahun Dot akan asing Boy Tabereng di layar LCD Dungi tapai hukma titing namar ragam napar jolo pilihan bulanan keluarga dot tok ripe pembangunan Hobartu keputusan rapot huria nong dipatupa ni hari Selasa tanggal 10 Desember 2025 nasalpu ala 40% do napasahaton pilihan bulanan do tok ripe keluarga di tahun 2024-2025 sementara ono 10% naik dang dope pasahaton alani laho menjangkau na ono 10% on asaukap pasahaton kewajibanna disepakati huriat tama pilihan bulanan keluarga dot ripe pembangunan minimal Rp70.000 ganuk bulan. Dia karuas di huria nang pasahaton nasalaon kewajibanna dot nominal na dumenggan unang be nyamoru. Di bain huriat tapi minimal Rp70.000 asaukap do rohani dongata na 10% lahu pasahaton kewajibanna tu huria. Napa 2 tahun pilihan Natal keluarga dot pilihan persirangan di tahun 2025. Di pangido huriat tama tu salhut na ruas asa pasahaton pilihan Natal keluarga dot pilihan persirangan di tahun 2025. Napa tuluhon mangapulu sian huria. Di patupa huriat tado pangapulion ti keluarga inang we pardede situa habur pasaribu ima di hari Minggu sadarion 11 Januari pukul 12 maringanan di Jalan Timur-Timur Gang Mulia 2 nomor 25 RT 5 RW 25 Plemburan. Riama hita Parhaladu songsongonya karuas maddohoti ulaun pangapulioni. Napa paton situa pensiun sian Parhaladon. Domu tu aturan di huriata mamukka hari Jumat 2 Januari 2026 nasalpu masoho mainang situa risma abor simanjungta MT sian ulaun Parhaladon manang pensiun ala nonggok marumur nasida ono 5 tahun. Mulate godang ma pinasahat huria di pakkubasanna salengon satotong di paragoi Tuhatta madalani ari nanangro. Pato paun ni huriat tama borhat pensitu nasida madok molate jala hobar pangiduan ni keluarga ima di tanggal 22 Maret 2026 naro. Palimahon undangan persekutuan dua ekumene Hanna di hari Senin 12 Januari 2026 di Panti Werda Hanna Soro Kursan Yogyakarta borhat do seksi perempuan marhite penguan perskila maddohoti ulaoni. Onom sumbangan garasi Karpot Pastori alanong sipul pembangunan Karpot Pastori songondalan Makka Malaten pasus-pasus ini Tuhatta dinasida di tanggal 7 Januari 2026 di pasahat keluarga Insinyur Erhut Hayan Boru Pasariu Matuhuriatta Hombar Tuha Perluanna di pasus-pasus Tuhatta mak keluargai napa sahaton. Napa pituon kiris Bank BNI do kiris OPS Huria Gereja HKBP Yogyakarta Buma rata bereng di layar LCD. Dungina pawaluan panitia pembangunan dot laporan kegiatan pengadaan sound system tong marata perlawan di layar LCD. Nah 10 mangalului pengajari tu guru sekolah minggu remaja multimedia song leader tim musik dohot operator sound. Pinangido ma tu ruas naukap rohana lau mengurubi pakkobasion ni huriai
laho parsidohot mamilih dirina, laho palulihon akan rekod hobar tu talenta nabe, asa mendaftar matu situa manang tu sekretariat ni huriatta. Sapul sada pasahato selama ulang tahun ari hatubu dohot pardongas saripeon. Selahut parhalaro dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun matu ruas. Namangolopon ari hatu tubuna dohot nahot ripe. Ima di tanggal 4 sahat tu tanggal 10 sada sahat tu tanggal 17 Januari 2026. Hatan di bata tu nomor ulang tahun ima di poda 4 ayat 10 saya tangihon ale anaha jala jakon maka hataki asa tabadiho aka tahun ningolum. Namangihut tu ruas nomor sahit di rumah sakit do Nagaledo PDP di Bagas Nasida. Tatangnya koma akadongata nomor sahit di rumah sakit suang-songoni do na di Bagas Nabe. Napasapul tuluhon bunga di langgatan di Permungkas Sadarion imasian keluarga Nyonya Simbolon Boru Sigiro manang jemaat simpatisan. Monate ma di keluargai jadi tabai maka pas basuna tunasida. Dia karuas nanaing menyumbang bunga di langgatan boleh menghubungi situa Dr. Anda Nyonya RLCH Boru Nadeak 14 Bibel Sijahaun Bumara tabereng di layar LCD dok na terakhir par hepengon di tanggal 1 Januari 2026 Bumara tabereng di pan pengumuman manang di layar LCD. Songone mah titing direkta Sadarion horas mita salukna. Horas. Ali Tuhan Jehovah di bata ilo kodo dihami di bagasan partikian Minggu Sadarion odo namang rupi hami dia kapardalanan tikina salpo alani Tuhan nang di bagasan Minggu Sadarion sai pahot haporsyon nami asa marhiti haporsyoni Tuhan totong huida hami jala hudai hami padongan yomu dingulu nami asima roham di bagasan Yesus martangia kami Tuhan. Amin. Dihamu amanami inanami purian itu hatta barita nauli di Minggu Sadarion ima na tersura di buku Yesaya bidu 42. Yesaya bidu 42 ayat sada sahat tu ayat sia
Ujahama tu tonga-tongata sonoma di dok hatana. Idama na posokina hutugu na hupiliti hasudungan ni rohaku. Nunga wapeho todiku tu ibana. Tarya sonon nama uhum tuaka bangso perbigu. Dang jauh-jauh ibana manang pangyaronna suarana. Jala dang patu begehononna suarana di alaman. Arung naung marosaki dang laos ponggol hononna. Jala subuh na marnehet-neheti dang laos itopanna. Hobara tu hasitonganna tarya sononna uhum. Dang ululuja ibana manang madate paima dipahot uhum di tanoon. Jalakan na pulu-pulu makalunguton patikna. Songonodo hatani debata Jahoba sitopa langit. Dohot napahir bakkosa napajarar tanoon rudi akka suasuanan namangalehon hosa tu bangso namaringanan di atasna dohot todi diakka namadalani disi au Jahoba nama Joho marhiti-hiti hati goran jala au manugu tangamu sai ramotakku doho jala lehunokku doho bahen bangso perjanjian bahen panodang diakka perbigu mamuha akka matani halak nama pitung parwarhon sian hurungan halak natar hurung sian bagas hurungan halak nama ringanan di hahulumon audo Jahoba ima guarhu jaladang lehonokku hasangapon tuna asing manang hamurioku tuaka gana-ganaan parurirangon akka sian narubi idama nungaro jala akka nabura au do pabuahon tagan somartubur dope nunga hupatu begehon tuhamu ima yanggo sahakna hamu amanami nanami hahaanggi pinaribot tung macai dangol porsuk jalaleado bangso Juda uju diturpukon di pasahat baritani si Jesaya tung leado dangol jala porsuk dongolu ni bangso Juda uju di Taban Babel imam marhid raja Nebukadnesar magonggom nasida marningot songir ni nama saya manginang marningot songir ni akka pangaeon na diadopan ni nasida gabetu budo malungun nasida lungur rohana marningot akka nasalpuk parnguluan nasida na nilinggoman ni demata na nilinggoman ni asin ni rohan ni demata gabi malungun nasida di situasi ini bodora kira laut tamanginang bagaimana ketika kita mengingat masa-masa yang indah mengingat masa-masa lalu yang begitu indah apa dang boy be jupangi dang boy be dapot dang boy be tulus dihae jala di hilalana sida hamu amanami nanami siala nama saya nunga suduk bemat barita harajaun di bangso ni di mata marningoti maheu nasida jala marsak marningon nama saya manginang maheu jala marsak do pakilalani bangsoi nasotaga mod nasida be akanauli mereka tidak akan berharap bahwa suasana yang begitu damai begitu indah itu tidak akan mereka akan capai lagi
Nanga dong betul pakiri bonasida madok bahwa hari ini yang mungkin pahit, yang mungkin mengalami penderitaan, tapi ketika Tuhan hadir, mulu de batado HP. Napal wastu nasida madai museng mulak tu inganan manang tu hutana boido tarpatupa Tuhani. Asa dihamu manami nanami dinamahiu nasida dinamarsak nasida mangarimangi dia dodalan asa boinian nasida mulak manang maluas yan Babel tu tano kana ani nungamar 70 tahun nungamahiu nasida jala di bagasanido amanginang mulut aja di Yesaya 44 ayat 22 sasitonga nunga di bata kembalilah kepadaku sebab aku telah menebus engkau. Mulut terpukta Yesaya 42 taringot tu barita na pinasaha ni si Yesaya alai di bido 44 ayat 22 di bahasa bata nunga pola hupasiji songon obun akka pangalausim jala songon obun manor akka dosam say mulak maho tu hau ayau do si palua ho bahasa Indonesia dokon kembalilah kepadaku sebab aku telah menebus engkau. Dina atau di tonga-tonga ni nama hiu nasida marsuara do di baga-baga ho debatado tu nasida. Allah selalu berfirman menguatkan mereka bahwa Tuhan itu sendiri akan melepaskan mereka, bahwa Tuhan itu akan selalu hadir memberikan kelepasan. Alaya manginang di bagasan hadangoloni porsukni pangayon nasidai buidui songon mulu masa na hadawarna na mga puli hitate maponggol ulu mana matopas tataring mulut adok pigajang-gajang tuson maudui tarjalo rohana dung penno di lau-lau niari. Ketika ada orang yang mungkin suaminya meninggal yang masih muda, ketika kita menyampaikan penghiburan terlalu panjang, itu tidak akan bisa tersimpan dalam memorinya. Dia hanya merenungkan bagaimana hari ini, bagaimana saat ini saya menghadapi percobaan ini. Hidup saya marhusari di rohana. Itu yang menjadi pergumulannya Bapak Ibu. Hatatai cetabi mungkin dang pala di para tatehoni. Songonido pakilalani bangsoi. Bohado ro baga-baga tu nasida. Bohado hatani debata marhitis ci Yesaya madok mamakulingi nasida. Paluaw ni debata nasida. Mulai rakit di biddo 44 ayat 22. Porsia mahamu. Mula mahamu tuau. Bapak Ibu, janji Allah tidak pernah mengecewakan. Amin. Janji Allah tidak pernah mengecewakan. Janji Allah tidak pernah mengecewakan. Dan bila kamu masih merasakan kecewa mungkin hari ini, janji Allah tidak pernah membuat kita kecewa. Dan bila mungkin hari ini Bapak Ibu akama yang aku nami kecewa, mungkin ada yang salah dengan iman kita. Ni gogol na martangiang ni pajono do tutuhani alai salpu bulan roak ke parukilon nakia salpu tahun roak ke arsak. Bapak Ibu saudara terkasih, nakia di basobu di bata bangsoi marsikor, nakia di bata marsobu sobu marnida pangalaho manang pabahenan di bangso Babel lao mabainasida marsikor. Tapi Allah selalu memberikan janji. Allah tidak pernah membuat manusia atau umatnya kecewa. Jala idora nanaing pinasaha ni panurirang taringot tu naposo ni debata ima Yesusi. Janji Allah tidak pernah mengecewakan kita. Allah nido di hamua manginang di hita saluhukna. Allah tetap akan bertindak adil. Allah tetap bertindak adil terhadap ketidakadilan. Allah yang adil itu akan memberikan jawaban. Walaupun mungkin itu terlambat. Bukan hari ini, tapi besok. Bukan hanya besok, tapi lusa. Asagabe, guru honottama. Halak nasatia di bagasan Tuhani. Cong nido nang dipanurirang Yesaya. Pabotohon di debata.
Nyan mulut tabere ngamanginang ahadong ban na sida di uhum mulut mula kita tu bidu sada Yesaya sadai ayat 10 itu ahadong namasa memang ala di dua sada sida do amang memang ala di pangalahu na sida do mulai do di Yesaya sada 10 itu dok guru kamu mama bain na denggan lului hamu ma uhum pati korahamu ma kanani rupa pati kosahamu ma uhum tu nasopo somarama odihon hamu akan mebelu. Terjadi do di tengah-tengah di bangsoi ketidakadilan. Marsobu-sobu do akan perhuaso. Tu akan mekmet. Marsobu-sobu do amanginang. Akan amora tu akan pogus. Eso margello akan pogusi. Laho mabain nasida. Tarodingi alani akahata alani akaparhuasoi amanginang dihita selalu nanda pungudi bagasan Kristus Yesus asa dipaingok dona kita di bagasan Minggu Sadarion molo pe adok puasota kalaupun ada kita wewenang asa unang marsobu-sobu kita. Kalaupun mungkin kita memiliki jabatan, unang marlomo-lomo. Mulu pe ado mungkin amanginang dijulutta. Bulu istilah nuangon ado ART do teh asisten rumah tangga. Ya, jangan sepele. Jangan anggap merasa kita memiliki hak membuat apa yang perlu dia terima. Hidup anda akan ada dua-dua juga teh. Unang pis roham hari kote. Potoham udah pis dang pis damai dah. Ya. Unang pis roham mangida jolma na bagus. Jangan engkau menghina orang lemah. Jangan engkau menghina orang miskin. Jangan engkau menghina orang-orang yang tidak memiliki kekuatan. Budu sajodoi. Songo parhusor di portibiokan namorai gabe pugus na pugusi gabe mamora idu benar aku mau tehebigi hamu amangina unang pisroham mangida na meti ketika dia berdoa ketika dia menyerahkan hidupnya kepada Tuhan bisa itu mengubah situasi dia aladang terdok di mana manginang ya ketika dia sudah tidak lagi mampu molununga ati-ati na makatai todi na makatai bui sajo amanginang na botari gabi birong jalan na birongi gabi botar ido pangalahon ni bangsoi dung tarpasu-pasu amanginang dung di daina sida kapasu-pasu di tonga-tonga ni tano kanaan marlomo-lomo na sida tuak kana meti tu na sida sama na sida do iri dengki mangalate hidupan na didok na kinji saya sadai ayat 10 itu guru mangulaw na kadadenggan selagi bisa Bapak Ibu ya selagi ada waktu kita selagi ada kesempatan waktu kita untuk melakukan kebaikan itu unang beri buhina unang ide latar belakangnya alai ulahum manadenggani taulahum man Ciado bisa ada bus ya mardalam Roma manup naik masih ada anak buru kebetulan karo belajar anak buruon sian supermarket gudang balajana di buson ngadong hudul setabi naung matua naso margugu be naso margello didik naiko na manginang nama tuon nakingan anak buruon cetabi hona masih urmi nama tuon hurum buhina hona belajaninat anak si anak burak ngani ahaden lulah honian apung buruon hoho mekel lui bana Roma anak buru basadang buru kopung nin nama
ala patanda muruk di halte nanaing ro halte nanaing serenai turun na mau mulu muru kau tu ho isi na rugi ni singa jaho dui dangopung jadi mulu muru kau tu ho audu na rugi audu na gabe merdosai Bapak Ibu ulu dosi patah soni sauti nana mati kita alai tabain tapuka aka persoalan tak kuras telagata pikirata rohata. Kadang kita Bapak Ibu waktu itu kita tidak gunakan untuk hal yang positif. Waktu itu kita tidak pergunakan untuk hal-hal yang membangun hidup kita. Bisa jodoh apa manginang situasi mabak kita marsiajar hidupan itu udah tua-tua mata guru rohasi sean merguru hita tuak kena masai jala taparata tehon di bagasa rohata mulirokon taput tehni ibu rumah mutekan tanilai tapi kita tidak bisa Bapak Ibu walaupun kita menilainya itu bukan berarti kita menjadi antipati dengan dia hidupan itu tua mata guru rohasi sean asa gabe idora nang di bagasa turpukon merguru mahita tu pangalahun di bangsa Israel mereka melakukan ketidakadilan mereka juga dibuat Allah menjadi teraniaya terbuang. Jadi orang-orang yang di dalam kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini mungkin bisa jodohi dipakai di bata laho mabahen pikirata rohata sendiri gabe hasahatan yakana dengan nasida di minggu na parjolo dung epipanya sosadarion di jauh barita panurang jesaya dotang huriana lau mernida sakap ni di mata di tonga-tonga ngulut tahun ngasap pulus ada ari tabulus 2020 mate berarti tinggal 353 ya itu 353 hari nama dalanata sotung doa manginang tak marisuang perngulutan wangon di paupu do turpuko di bagasa tikon asa jauh ma manogu-nogu hita mang manogu-nogu lakata huriana keluargata mulus di bata manogu-nogu manginang bodoh hita gabi tersuladit bodoh hita gabi danghot gudang niak ke persoalan yang pergumulan di tengah-tengah ini pertikiatan dan perpudion keluarga terancam akayan aku pia manginang ini terhidarong martarik utami ulu di stulu bibana alai dang gabe dipakai perusahaan bibana alanya dang harus skill na ya Aina julu dininna mungkin akau pungupung nami akau dua nami teh tahu-tahu 70 teh tahun 20 mulai sada ninna ngasongon langit ni langit na kan aku nuai ngodo tiap subino teh mulu di jahau di John 3 universitas setiap tahun mungkin 2 kali setahun untuk mengeluarkan sarjana-sarjana. Di sodora hita manginang asang giat buahado hita manangyak ko nakagelenge asa ditugu-tugu mamakke ka pertikienon banyak saat ini anak-anak kita yang tidak lagi terkontrol manginang kesibukan pribadinya gudang nuai ngamanginang di tonga-tonga ka pertikienon asa gabilam takas pejauhun di mata pada gunogun itu hani asalam lap tapatinggil ma si pariot tatu jauh-jauh di mata marhite minggu tasadarion asa unang gabe lam madau hita kunci terpenting untuk menyambut Tuhan mendengar suara Tuhan kunci terpenting untuk menyambut Tuhan agar dia selalu mengiring-iring langkah kita mendengarkan suara Tuhan hidupan setiap minggu manang di pertanyaan tapi dudung saya epistel tadi dokon mertua ma ari teh natu mangiun hatani dewata jalan na upeusa berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta melakukannya kedua ini tidak bisa terpisahkan manginang mendengar suara Tuhan di tonga-tonga niak keperngulutan boy do jolma uju mangado piak kahamolom memang gabe hulip kadangkala Bapak Ibu ketika orang mengalami pergumulan gabe hulip
mernida padonganion panugunugun di mata. Ada banyak mungkin Bapak Ibu dan tertugu behita alani pojok ni pikirata alani tersosak ni ati-ateta rohata di tonga-tonga ni pertikiat tahun. Alani dumbana di Mazmur 55 ayat 23 dikatakan, serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkan orang benar itu goyah. Mula pe mungkin namanginang songon na humor dit. Songon na tartod di hita. Dia akan namasai. Tapi apa dikatakan oleh Mazmur 55 itu? Serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Serahkanlah hidupmu dalam setiap langkahmu agar Tuhan selalu membimbing, mengarahkan kita. Manugu-nugu kita, manugu-nugu keluarga dia kegelengta. Ya. Unang terlalu intervensi dan mulut ngaroknya nakot tanang rumah tangga. Itu jadi bahaya. Tapi kita hanya mendoakan martangia kita asa damai-damai meresonang ni rohana sida. Taida dua manginang, mulut terlalu intervensi ta. Itu beneha udok kena manginang. Kayak ada mulak saya anak boru ni na julu don. Berita na julu majo hudokon. Mulak boru ni raja tujuh bunyi amungna. Isukun, dia bapak ni serunang helakku serunang inna. Rodo dene bapak inna Bruno tu amunga. Ipai masa pepotari dang marnaro. Tusong ni sugut ni dang polai sukun amung ngaun borgin nai. Sugut ni bahasa dang ro bapak ni serunang ini tuari inna. Arung gura ulau na bapak. Rasonario do bekan handphone narong. Ape tuluari berikut namanginang ido bapak nau amungam tu burunan inung buru ni raja roho nung ngahu pahuta ho ibu tahu di pahuta di pajebu di pamuli ho tu anak ni halakan mula madainang darong dia dohoron di burunei ala nunga di paraja ibana nunga di pahuta ibana tu margani halak. Artinya odor hamanginang pasti ajaran na arga unak kolas ada sumber tabegi ay buru hamanginang ay bu amaro hatta te tu daginta tu mudarta halai bodo hulip akan namasai alania kepartikia. Tapi bagaimana kita menyerahkan hidup kita di tengah-tengah kehidupan kita di bagasa Yesus ido na pahotton ido na majakko kita manginang ido na manugu-nugu hita dang di pasobu di mata hita bangsona dang di pasobu Tuhan hita mardala sahalata di pamonang do hita mangadupi akan masai rodo ibana manopot hita rodo ibana mangaleu napul-hapul marhite to di perbadiai asa unang maddate hita asa unang maddele hita anggo jol maon hidup banedo mulo jol mado tapangasahon buru terhirip kita kan. Kalau manusia kita banggakan, kita harapkan bisa kita kecewa. Tapi ketika kita berserah kepada Tuhan, ketika kita menyerahkan semua pergumulan kita kepada Tuhan, Dia akan menjawab, Dia selalu memberikan yang terbaik. Apa yang dialami oleh Ayub Bapak Ibu. Kalau kita baca Ayub 42 ayat 10 dan 12, ketika Ayub mengalami pergumulan, penderitaan, apa dikatakan? Dia mengingat Allah sanggup memulihkan. Dia mengingat Allah sanggup memulihkan keadaan kita seberat apapun pergumulan kita. Itu nak kita untuk dikinuai ngope. Unang tapaloas. Suara ni portibion nagabi. Ugugo tatangihon. Alai tapangiduma. Suara ni Tuhani songot perngulun ni si Ayubi manak si Job. Dia paham, dia tahu Allah itu adalah Allah yang sanggup memulihkan kehidupannya. Di tonga-tonga ngulutai, di papatardo, di basuang do hita manginang gugu. Mulut adupi mungkin manginang 2025 ada doa-doa yang tidak terjawab. Mungkin Bapak Ibu ada kekecewaan, ada sakit hati, ada luka yang kita hadapi tahun 2025 ini yang lewat. Tapi bagaimana kita saat ini? Unang songon na kengen unang gabi songon na dia tulukian asa unang tai topi ate tai topi ahamay ima taringot tu subu
unang gabi tay topi toddini di bata ima na mangapuli rohatta ima na mangubati pikiratta. Karena apa? Karena kadang kala bodo dilili al portibiong uluton mangulu mahita di bagasan hati uron mangulu mahita di bagasan panuguni di bata nunga di papatar tu hita manginang ima holong di rohanai Jehovah ma manugu tangatta maju asahot Jehovah ma manugu tangatta maju asahot haporsyota nunga di parade hita di bagasan nguluton. Apabila kita jatuh tidak akan dibiarkan sampai tergeletak. Apabila kita jatuh Bapak Ibu kecewa, kita tidak akan dibiarkan sampai tergeletak. Sebab tangan Tuhan Yesus yang menopang kita. Sebab tangan Tuhan Yesus yang membangunkan kita kembali. Atong dalam marsiwohot mahita manginang di bagasa Tuhan ini. Ditugu mahita di bapos rohata madalani tahun 2020 onomon di bagasan tanganna na sumurungi ay tahapur syem Allah telah menyatakan keselamatannya nunga takas jauh bado manugu ngulut tamanginang keluargata rumah tanggata nang saluhu na perdalan ngulut tahun di bapos rohani di batama hita ay nunga martubur hapur syota di tonga-tongani portibion amin martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah di bata amanami mauliate marohanami di ho di bagasan minggu sadarion tung takas dahu pakilalahu kami Tuhan ho na manugu kami madalani tahun 2025 nasal mula piado akaarsa parukilon pojot rohanami alai di urupi hodo kami Tuhan di pahihi hodo piha porsion nami asa hidah kami jalahu hati dako kami Tuhan holong ni rohami tangammu nasun gogoido nama nugu-nugu kami marnida hawulion dohot pasu-pasum holong ni rohami di tonga-tonga ninggulu nami alani Tuhan nami saya loas matod dimi asa ina marsigorgor asa ina manugihok kami manugu kami marnida pabahenammu nasun umuli na duminggan dope di paradiho ali Tuhan dia kanahot haporsyon saya jari mahami mangulaw na kanan duminggan saya tugu-tugu hami Tuhan marhiti todim to di borbadiai asalam takas parsitutuon nami mangulahon lomoni rohami dingulu namion asalam mar lam tabba akahalak namadai holong ni rohami dohot habatami Tuhan dihi tonga-tonga ninggulu nami marhiti hata nang akapabahenan nami moliate maroha nami diho mulo di palwaso hami Tuhan di bagasan minggu sadarion mar epipanyas ang giat malam patar Tuhan holong ni rohami di bagasan ngulu nami nang akaruas ni huriam pasu-pasu ruas ni huriam sian na mekmet na magudang asaha tulan sia ang giat Tuhan ramotamu roha pikiran nami lau madalani tahun 2020 nomon jala tugu-tugu hami Tuhan asa boy marhiti roha pikiran nami lam retahami Tuhan memuji pasang apoko pasu-pasu makaruas ni huriam na marulang tahun di minggon anggiat lehonamu akagajang umur di tonga-tonga ni nguluna nang akar rumah tangga na marulang tahu pe Tuhan pagok madame dok sonang ni roha marulupulup jala rumah tangga siti ruom bay Tuhan tuaka sudut nau poso tuaka ianakon nami tuaka pinopar nami sugut taduan alani Tuhan nami rapokoma kami pasu-pasu mabangso nami pamaretta nami asa bangso namar godame jala pemimpin nami namar sahala nasi dari Tuhan lahu manggonggom dohot patuduhon keadilan dohot akan muli di tonga-tonga ni bangso namion upasatami ma tangyang nami di bagasan Yesus martangya kami tuho amin. Hurian itu hata dia Muhammad amin nami tamaride mahita bukede nomor 772 hut mahita tapasahat piliatan. Maturida
Pileton kode penidibata martang ya kita. Kalau di bata manami na di banu kijang. Odo aroroan ni saluhu sileleho na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus. Pasatami masya na dilon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa ubarahasya kami pilihan pati bulun harajom di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanay marhide-hide to dim. Asalam muta dahami gudang ni sileong lehon mitu hami. Asalam girgir hami madomo liate tuho marhide-hide Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan de batama ni akka hati uron haroroan ni akka dengan bahasa nama uliutus. Mulai hati marohanami tuho ala di papatar hodo holong dohot asin roham. Marhitisian pangalihommu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Gabe jol mahu mokop pami. Widahami siani gudang ni holong ni roham. Dang na hasuhatan bidang na dohu gajang. Dang na tardudu bagasna. Jala dang na tardungdung tibona. Ope pujian nami maho ala di pabisar ho barita nauli tu hami asa mangulu hami di bagasan asin roham saya sima roham sodangi mahami leo mato dimpati ruh norhanami asa torang hida hami habal gamu dohot panodangmu nasiani saya lehom madi hami anakmu bahen upa di halo jommu ala nati naommu hangaluton humokop pami asa masohot tami mangulahot dosa asa burju jaladulat tami marroha Babua mauliante ni rohanami. Saya sungguli mahuriam asa ulu mangaleo rohana. Dohot arta nabi bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita nauli tu halak sipilibigu dohot barugamo na asing. Asa marrongoman na sida Roma dapoton panodang naung bisari. Saya lehon hiras ni roha tu akka perbarita nauli. Asa hatop rarat barita nauli tu ganup huta na di tanoon. Saya lehon hapistara sian ho tu akka panggonggomi dohot tu akka raja tu akka suruan na pinabangkitna asa dohot na sida patiurhot dalan ni barita nauli saya pauduk marohanami asarap hami mangului paretan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin aliyama nami dan ibanu gijang saya binar baria magoarmu saya roh maharajaonmu saya saut malom ni roham di banu tongosong na di banu gijang leumat uham sadaran hangluan siapari sisa marusa nami song panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami una kami tu gitu pengujunan palua mahami sian pangago. Di bagasad dame jala homa pasu-pasu na siya tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutotim. Oh.